الله أكبر، الله أكبر. Гьеб салаталъул хӀакъалъулъги цо жо рехсон тела, Шибли абулев кӀудияв валияс бицунеб буго, жиндир рукӀанила цо мадугьал. Гьев мадугьал хвараб мехалъ жиндида макьилъ вихьанила гьев. Гьанже вализабазда бихьараб макьу, нилъеда бихьараб гӀадинаб букӀунароха, хӀакъаб макьу букӀуна. Гъос гьикъулеб буго гъосде, щибила дур ккараб, щибила Аллагьас дуе гьабураб. Гъос абулеб буго, жиндидайила рухӀги босун гъов суал гьабизе хабалъе Мункар-Накир вачӀараб мехалъ, гъоз кьолеб суалалъе жаваб кьезе жиндир кӀалмацӀ бухьун хутӀанила. Жаваб кьезе бажаруларого хутӀанила жив. Гьеб мехалъ вачӀанила цо чи жиндихъе, гъо чияс малъанила жиндида жаваб гьабизе, жиндица жавабги гьабунила. Жиндица гьикъанила гъосде мун щив абун, гъо чияс абунила, жив вугил, дуца аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, битӀараб гьеб гӀемераб салаталъул Аллагьас жив малаикги гьавун, дуе кумекалъе витӀарав малаик вугил абун. Гьеле гьединаб нилъ бищун хӀинкъараб рухӀ бахъиялда гьоркьобги, хабалъ Мункар-Накирасеги нилъее кӀудияб пайда букӀуна гьеб салаталдалъун. Аллагьас тавфикъ гьабеги. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в Ютубе.